はい、それでは時間になりましたので始めます。今日は太平洋の島諸国、ミクロネシア連邦のデイビッド・パニュエロ大統領をお迎えいたしました。President Panuelo, welcome to Japan National Press Club. Thank you for taking your time for the news conference. パニュエル大統領は、今月1日に来日され、昨日2日には岸田首相と会談されました。明日4日に、帰国されるご予定です。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We will now like to start our press conference. Our guest is President Panuelo of the Federated States of Micronesia. We are very privileged to have you, sir. And I understand that President Panuelo came to Japan on the 1st and yesterday on the 2nd had a bilateral meeting with Prime Minister Kishida and will be returning to his country tomorrow at 4th. 太平洋地域ではソロモン諸島が、昨年4月に中国と安全保障の合意書面を交わすなど、中国の存在感が増しております。今日は太平洋連携の中心的役割を果たしてきた、ミクロネシアのパニュエロ大統領から自由で開かれたインド太平洋の実現に向けた太平洋諸国連携のあり方や日本に期待することなどについて、お話をお伺いしたいと思います。Well, in the Pacific region, the Solomon Islands last year in April had exchanged and signed the agreement on security with China, and the presence of China is growing in this part of the region. Well, today we are going to hear from President Panuelo of the Federated States of Micronesia, who is serving a central role in the Pacific partnership. Going to hear from him what expectations he has for the realization of a free and open Indo-Pacific, as well as specific expectations that he might have on Japan. 会見は英語と日本語の逐次通訳で行います。この後まずパニュエル大統領から通訳込みで、15分弱ほどお話を伺います。続いて会場オンラインからの質問にお答えいただきます。オンラインのテキストでの質問はもう、今から送っていただいて結構です。司会は日本記者クラブ企画委員で毎日新聞の佐藤千矢子が担当します。通訳はサイマルインターナショナルの池田薫さんに、ご担当いただきます。Today's press conference will be conducted with a consecutive interpretation between English and Japanese. So we will hear from President Panuelo right away after this, speaking for about half an hour, inclusive of the interpretation time. And we will listen to the questions coming from this hall as well as through the online. The moderator for you today is Sato Chiako, who is from Mainichi newspaper, member of the planning committee of this club. The interpreter is Mizu Ikeda Kaoru from Saimo International. Now, over to you, President Panuelo. それではよろしくお願いします。Would you like to take over, please? Thank you all. Before I begin my short statement, coming from a traditional land, I want to begin by first expressing my deepest respects to His Majesty, the Emperor of Japan, and wishing him good health and longevity, especially for His Majesty's 63rd birthday. Secondly, coming from a government, I wish to express my respects to Prime Minister Fumio Kishida. And before I proceed, I would like to express my sincere appreciation to the Japan Press Club for organizing today's press conference. Minasawa konnichiwa. I bring you warm greetings from my government and the people of the government
of the Federated States of Micronesia in our respective languages, Mogethin, Rananim, Lenwo, and Kaselelia. それではまず冒頭にあたりまして、私の短いお話をさせていただく前に、ご挨拶申し上げたいと思います。私、伝統的な国出身でございますので、まず日本の天皇陛下に対し深い敬意を表させていただきます。63年のお誕生日をお迎えになられたということで、天皇陛下のご健康及びご長寿をお祈りする次第であります。また第2点として、政府代表として参っておりますので、岸田文雄総理にも深い敬意を表させていただきます。また冒頭にあたりまして、この記者会見を設定していただいた記者クラブの皆様方にも深く御礼申し上げます。ミクロネシア連邦の国民、また指導者層になり代わり、ご挨拶申し上げるとともに、母国語でもただいまご挨拶させていただきました。I came to Japan this week to accomplish two tasks: to meet with the Honorable Fumio Kishida, your Prime Minister, and to celebrate the grand opening of my country's new embassy. I will briefly speak on both of these and then will be delighted to answer your questions. 今週私来任させていただきました目的は主に2つでございます。まず岸田総理とお会いして会談をするということと、今回我が国新しい大使館のオープニングをお祝いするということになりましたので、それが2番目の目的であります。この2点について簡単にお話しさせていただき、その後ご質問を受け付けられたらと思っております。The people and government of Japan is one of our nation's closest friends, allies, and development partners. We share common values such as a commitment to democracy and democratic principles, and a commitment to realize a free and open Indo-Pacific. We share 35 years of diplomatic relations and more than 100 years of historical relations. Micronesia is proud to share a kisuna or special bond with Japan. まず、ミクロネシア連邦と日本というのはとても緊密な関係にございます。頼りがいのある、同志国でもございますし、開発パートナーでもあられます。共通にしている価値観もたくさんございます。民主主義の原則にもコミットし合っておりますし、自由で開かれたインド太平洋を実現するということにもコミットを共にさせていただいております。外交関係樹立35年経っておりますし、それに上回る100年以上歴史的な強い絆で結ばれた関係を誇ってまいりました。My government and the people of the Federated States of Micronesia appreciate Japan's transparency and support on the issues that are important to us. We are appreciative of Japan sharing its experience on its handling of the COVID-19 pandemic, which enhanced decision-making for policymakers in our country. I am personally appreciative to Japan for its transparent and substantive briefings on the advanced liquid processing system or ALPS treated water. Our country is no longer fearful or concerned about this issue and now has deep trust in Japan's intention and technological capabilities in not harming our shared oceanic assets and resources. ミクロネシアの国民は日本に対しまして、我々が重視している問題について透明性高く常にご支援いただいていることを深く感謝の念を持っております。コロナの日本に対しての影響についても毎回日本からご丁寧な説明を受けることができまして、我が国のポリシーメーカー意思決定をする際にとっても参考になりました。また個人的な感触ではございますけれども、ALPS 処理水についても日本側から透明性高いご丁寧なご説明をいただいているということで、日本の意図、また技術力、至極信頼できるということで、我々が共有している海洋の資産、リソース、傷つけられることがないということで、以前ほどの懸念ですとか恐れなど、もう今や持っておりません。
Micronesia congratulates Japan for its current membership in the United Nations Security Council and continues to advocate for Japan's permanent membership in a reformed Security Council. Micronesia supports Japan's national security strategy and proudly stands with Japan in support of the rules-based international economic order and ensuring that our Indo-Pacific region remains secure, stable, peaceful, and prosperous. We stand with Japan in support of a free and open Indo-Pacific. また、国連安保理において、日本が今回メンバーになられたということをミクロネシア連邦としてお祝い申し上げる次第でございます。国連安保理の改革が進み、やがて日本が常任理事国になるということも我が国は支持、続けているところであります。またミクロネシア連邦は、昨今日本が発表なさった国家安全保障戦略も支持するものであります。ルールに基づく国際的な経済秩序、またインド太平洋地域を安全平和安定繁栄を極める地域にするということに向かって互いにコミットメントし合っていることを誇りに思っております。自由で開かれたインド太平洋実現についても共にコミットし合っております。There is much our people and government are thankful for. We thank Japan for providing teachers who volunteer in our schools to fill capacity caps in our country's education system, and for financial support to our Fisheries and Maritime Institute. We thank Japan for providing infrastructure support, such as the expansion of our commercial and fisheries stock in the commercial capital of Bombay and the East Micronesia Cable fiber optic cable. We also thank Japan for providing medical equipment and medical training, and for always sharing information that impacts our decisions. But most of all, we thank Japan for being a member of our Micronesian family. ミクロネシア連邦の国民及び政府は様々な点で日本の方にとても感謝の念を持っております。まずギャップを埋めるために教育制度を改善させるということで、教師派遣なども我が国の学校にいただいておりますし、資金的に援助ということで、漁業海洋研究所の方にもいろいろ供与をいただいております。また、商業的な都市ペンポエンにおける商業的、漁業的ドックの拡張についてもご支援いただきました。その他もろもろインフラ整備ご支援、また光ケーブルの敷設ですとかも、供与いただいているところでありご支援、また医療機材の供与、医療関係の訓練等についても、お世話になっているということで、多大なる感謝の気持ちでいっぱいであります。常に情報共有していただいて、我が国の意思決定にとっても参考になっておりますし、特にミクロネシアファミリーの一員として日本がおられるということをとても嬉しく思っております。Micronesia first opened an economic liaison office in 1985 under the leadership of His Excellency Tosuo Nakayama, our nation's first president and one of our founding fathers. The economic liaison office was then upgraded to a full-fledged embassy in 1988 after our two countries, FSM and Japan, established diplomatic relations. まず経緯なんですけれども、1985年に経済連絡事務所をミクロネシア連邦として日本に設置させていただきました。これは我が国初代大統領及び建国の父の一人である中山敏夫大統領のイニシアティブのおかげであります。で、その後、外交関係が樹立いたしまして、1988年に大使館に格上げされました。Today, our country has opened this morning.Our new embassy building here in Tokyo. This new building, a permanent and secured foothold of FSM in this great nation of Japan, is a testament to my country's firm commitment to our historical ties and hard-cherished Kizuna. This special Kizuna dates back to the 1800s, when the first Japanese visitors landed on our shores and left their footprints in the sands of our islands.
今朝、私ども東京にて新しいビルオープンさせていただいて、新しい大使館のオープニングをお祝いしてきたばっかりであります。偉大なお国、日本にてこういった高級施設を持てること、それをしっかりとした事業として今後ミクロネシアとして、さらに歴史的な絆深い日本との関係を強化していきたいと思っております。また、今回のこういった高級的な大使館の敷設というのも我々の絆に対する大きな気持ちの証でもあるというふうに思っております。歴史は長い1800年代に遡りまして、その時日本の方が初めて我が国の海岸に上陸なさって、砂に足跡を残されたというところから始まっております。Thank you, and I look forward to taking your questions now. どうもありがとうございます。以上です。私からは大変ご清聴どうもありがとうございました。これからは何なりとご質問なさってください。ありがとうございました。はい、パニュエロ大統領、ありがとうございます。それでは、質問をお受けいたします。質問の受付方を簡単にご案内します。質問は英語か日本語でお願いします。会場で質問のある方は挙手をお願いします。指名を受けられましたら、お近くのマイクを使って、所属とお名前をおっしゃって、ご質問ください。オンラインで参加されている方で直接質問したいという方は手を挙げるを押して、指名を受けられたらミュートを解除してからご質問ください。テキストで質問される場合は Q&A にお名前とご所属を添えて質問を書き込んで送ってください。こちらで代読いたします。Well, thank you very much, President Panuelo. So let's begin Q&A session from now on. So I will just describe to you how the question will be entertained. If you are inside this hall, please raise your hand and wait for the recognition and speak into the nearest microphone after stating your name and affiliation. Those of you who are connected through online, please click the raise your hand button and wait for the recognition and unmute yourself. And if you'd like to ask a question through texting, you can just post your question anytime in the Q&A section by stating your name and affiliation as well. はい、それでは、じゃあどうぞ。パニュエロ大統領ありがとうございました。私は D 会員個人会員のフリーランスジャーナリストの本田正和と申します。よろしくお願いします。私自身は核兵器と核による発電の問題点を指摘して批判してきた記者としてですね、帰国マイクロネシア連邦の非核憲法ですね、あらゆるレディアアクティブトキシックなサブスタンスをつながっている海に非常に共通の財産であるつながっている太平洋に放棄してダンピングしてはいけない、許さないというそういう非核憲法、それからもう一つ私は大統領に大変感銘を受けましたのは2021年4月26日に前の菅首相宛てに出されたいわゆる汚染水、アルプス汚染水の今日も言及されましたけれども、海洋放出に伴う不安と恐怖を手紙の中で表明されたことについてです。で、これについては今日岸田文雄首相にお会いになって少し懸念が晴れたというようなことをおっしゃったんですけれども、ただこの時の手紙の中ではですね、まず一番厳しく放出決定をする前になぜマイクロネシアや太平洋諸国の国々に事前協議や相談をしなかったのか、そのことに大きな不信感を表明されています。で、このことについては今どう思ってらっしゃるのか、わざわざ大統領がこちらにいらっしゃるまで、日本政府、岸田首相は、になっても説明きちっとしてなかったと思うんですね。で、さらに菅首相への手紙の中でですね、マイクロネシア連邦は最も重大な懸念、グレイベストコンサーンを表明され、核汚染、それから海洋汚染、そして青い太平洋大陸というブルーパシフィックコンティネントというこの概念に対する破壊であると。それによって決してマイクロネシア国家元首としてそれを許さないという表明もされているんですね。で、マイクロネシアは私も取材させていただいてますけれども、PIF ですね、パシフィックアイランズフォーラム、これの主要国の一つでありますから、こちらは今もやはり同じような懸念や批判をされていると思うので、ぜひともここのところははい、
修正された、もし修正されたとしたら、どういった理由からなのか、なんと言いますか、やはり今問題になっている、国際的問題になっている安全保障との何らかの妥協とかコンプロマイズみたいなものがあるのかどうか、その辺の懸念をお伺いしたいと思います。長くなって申し訳ありません。So thank you very much, Mr. President. I am a freelancer, individual member of the club. I would like to ask you a question and about the non-proliferation, no more nuclear weapons or opposition against the nuclear power. And I myself have been critical about those two things myself as well. Looking at a non-nuclear policy of your country as well as your constitution says that no dumping allowed for the radioactive substances in the common property, which is the ocean, which is a common asset, and around the water. The Pacific is the ocean that connects many of the islands situated in that region. And I was greatly impressed with you, Mr. President, when you wrote a letter to then Prime Minister Suga, dated April the 26th, 2021. You have talked about the ALPS treated water, saying that if it is discharged into the ocean, you can never feel very much concern as well as fear. But I understand that when you talked with Prime Minister Kishida this time, it seems that your fear has been allayed. So I just like to know more specifics about changing of your minds, if I may say so. Because in your letter, you had mentioned that you felt very much angered because prior to making decision of the ocean discharge, no prior consultation or counseling have been held with Pacific Island countries, inclusive of your country, Federated States of Micronesia, which had enhanced the sort of this feeling of distrust vis-a-vis Japan. So what is your take now that you had met with Prime Minister Kishida? Until you had arrived here, I understand that no full explanation has been given to your country about this matter. And so was Prime Minister Suga. Therefore, you have expressed greatest concern over this matter, particularly its implication of nuclear contamination that can be caused to the Blue Pacific continent that you are so much proud of and would like to prevent it from being harmed. That being the case, your country is the major country of the Pacific Island Forum, PIF, and I have covered your country as well myself. And you have time and again have expressed concern. So if you had modified your viewpoint, then in what way you were sort of driven to change your thought on this matter? Has there been any compromise made in terms of the security when you talked bilaterally with Japan? Anything of this sort? Thank you for my lengthy question. Yes. Thank you. First of all, I would like to say I appreciate your question because we appreciate the media. Media is a very essential component of governance. By the way, let me know, signal me when I have to stop so you can translate. Okay. First of all, my answer would be that you have to understand that governments are accountable to our citizens. Just like government of Japan and the government of the Federated States of Micronesia. And in that case, the governments of the Pacific Island countries are accountable to our citizens. That's first and foremost. So we appreciate the media. どうもありがとうございます。まず、質問いただいたことをとても多としておりますし、マスコミの皆様方、ガバナンスの不可欠な要素だということで、常に大切に思っているものであります。まずお答えなんですけれども、その前にご理解いただきたいのは、政府はそれぞれ国民に対して責任を持っているということです。日本もそうですけれども、太平洋島諸国、ミクロネシアも含めて、ちゃんとそれぞれの国の国民に責任を持っている。そしてその中でマスコミはとても大事だということです。Secondly, it's the job of governments, such as myself, who is the president of the Federated States of Micronesia now, to make sure that the information that we are given, and I am one of the presidents that
is very, or treats information very carefully. And we say that as a president in decision making, we don't leave any stone unturned. 第2に、政府の仕事というのは、私は現下ミクロネシア連邦の大統領を務めておりますけれども、いろんなところから情報が来るわけです。そして私は、情報を慎重に扱う大統領の一人ということでありまして、どういった形で、その徹底的に情報を集めて意思決定をするということを常に、私の是としております。So in the search for the truth or dialectic as governments, we do our best to obtain credible information. And I believe Japan has been doing the same thing to obtain credible information. And the Pacific Island countries, through the Pacific Islands Forum, we have one strong position because the ocean is the life source of our nations. We derive our livelihood from the ocean. So as Japan and most of the Asian countries, we also derive our livelihood from the ocean because that's where our large part of our diet depends on in terms of marine resources. 政府としてもベストを尽くして真実を究明しておりますし、それに足りうる、信憑性に足りうる情報を常に収集しているところであります。日本も同様に信憑性に足りうる情報を出すということを心がけておられるはずであります。PIF などを通しましても、海が本当に我々の国の存立の命の源ということでございますし、日本を含むアジアのほとんどの国も海の依存度がとても高いと拝察します。特に海洋資源を通じて。So I'll try to keep it brief because I know there will be a lot of questions, but in a nutshell, we have been doing our own assignment by getting as much information as possible. Also, we appreciate the transparency of Japan government in its efforts of sharing information closely with the governments of the Pacific Island countries, scientific information, technical information, every information that we can get. We also consult with independent sources of information that we can get our sources from to help us guide the decision making that we have been trying to do. これからもたくさんとご質問いただくと思いますので、できるだけお答えを短くしたいとは思ってるんですけれども、何しろできるだけ情報を収集しております。日本政府も透明性高く、緊密に太平洋島諸国に対して情報を共有していただいていること、とても感謝しております。ありとあらゆる科学技術ベースの情報をいろいろ日本からいただいております。またこれに加えて独立第三者からの情報源も得て、いろいろ情報を揃えているところであり、すべてを合算して意思決定しているところであります。And in the efforts that we have been doing, we have been satisfied with the information that we have been given. But this is not to say that we are stopping. We continue to consult with the government of Japan and other partners in the information that we are getting to ensure that the dumping of the ALPS wastewater meets the requirements so that it is safe. And so what I have said to Prime Minister Kishida, that we trust in the government of Japan in doing the right thing to make sure that any dumping does not harm the shared asset, which is our Pacific Ocean. いろいろ取り組みが進んでいるということ、またいただいている情報については満足の念を覚えております。しかし、だからといってそこで全てが終わるということではないんです。もう継続ベースで我が国は日本政府及びパートナー諸国と協議を続けておりますし、ALPS処理水の放出につきましてもちゃんと要件を満たしていただいて安全性をきっちり確保した上でということを常に注目しているわけであります。岸田総理にお会いした時も申し上げました。日本を信頼申し上げております。我々の共通財産である太平洋は決して傷つかないと。And so while consultations will continue between government of Japan and the Pacific Island countries, I do trust that government of Japan will do the right thing and not harm the Pacific Ocean, which is a shared asset by both Japan and our Pacific Island nations. I believe that
accountable government will not do the thing to harm our shared Pacific Ocean. And so I will stop there by saying that we will continue consultations individually or bilaterally and through the Pacific Islands Forum. But we express today that the work we are doing, even Japan and the IAEA, International Atomic Energy Agency, which is a highly technical entity that supports nations of the world, we believe that in what Japan is doing, it will do the right thing by not discharging something that will harm our shared Pacific Ocean. Thank you. 日本及び太平洋島諸国がこれからも協議を続けてまいります。そして共通財産である太平洋が、日本にとってもまた太平洋島諸国にとっても大切な太平洋でございますので、必ず日本が正しい行いをしてくださる。そしてこういった、海を傷つけることはないと。信頼申し上げております。責任ある国でありますから、共通財産である太平洋、傷つかないでしょうというふうに我々は確信しているということ、以上であります。何しろ申し上げたいのは、協議はこれからも個別ベース、集団ベース、また、寄付を通しても続くということであります。また、日本プラス、技術的な機関である世界各国を支援している IAEA の方も、関わっているわけであり、これをすべて総合的に日本は必ず行動として正しいことをしてくださるであろう、有害になるような排出は絶対なさらないであろうということを信頼しているということであります。And lastly, on the ALPS issue, media agencies like yours, I continue to encourage that you work with the government of Japan and every source to make sure that information you find is also shared with the public, because government is supposed to do what is in the best interest of the public, especially Japan citizens, and we will continue to do the same by sharing with the public, the citizens we share, we serve, that we give credible information to help guide the decisions and actions that our respective governments will do. Thank you again. 今後ともマスコミの方々にもお願い申し上げますけれども、日本政府から皆様方が得られる情報は必ず国民と広くシェアしていきたいと思います。日本ももちろん国民の最大的な利害を満たすということが使命であるわけです。日本政府も日本国民のために働いておられるわけですし、我々も同様です。国民のために我々は信憑性に足り得る情報を得て活発に行動しているということでありますので、これからもご協力をよろしくお願いします。はい、次の質問いかがでしょうか。それではテキストでオンラインで来てますので読み上げます。Next question is from online. I will read it. This is a question from John Geddy, Reuters. He says, just a few weeks ago, the Pacific Island Forum urged Japan to delay the release of the water from Fukushima over fears fisheries would be contaminated. Why has Micronesia changed its position on this so abruptly, and has the PIF also changed its position? That's it. はい。それでは訳させていただきます。これはロイターズのジョン・ゲティさんからのご質問であります。PIF は数週間前に海洋放出を遅らせられないかというふうに言っております。それは漁業汚染が心配だからということなんですけれども、昨今どうしてミクロネシア連邦は急にお立場を変えられたのでございましょうか。理由をお知らせください。また PIF 自体も意見を変えたということなんでしょうか。Well, I thank the question from Reuters. I believe that the Pacific Island Forum is communicating with Japan in the interest of also meeting Japan to continue to consult, like our government is continuing to consult with Japan. And I believe Japan has announced some delay to the ALPS, dumping for the interest of finding more information. And so our position is not so abrupt. We have been doing consultations, very, very thorough consultations with Japan, and I have been satisfied with the information that was provided to our government. Thank you.
ロイタースからいただいたご質問感謝申し上げます。まず、太平洋島しょ国フォーラムの方もちゃんと日本と我が国と同様に、コミュニケーションを続けているはずであります。我々ももちろん日本と協議続けておりますけれども、そして聞くところによりますと、ALPS水の海洋放出のタイミングについては、さらにもう少し情報を取るということで、日本側ももう少し、後にずらせるといったようなことを考えているようであります。我々としては徹底協議を日本と続けるということで、今までのところ日本政府からいただいた、情報については政府として満足しております。他の質問いかがでしょうか。はい、どうぞ。どうぞ。すみません。お時間いただいてありがとうございます。読売新聞の松久と申します。安全保障について質問させていただければと思います。南太平洋地域では中国が最近存在感を高めるなどしており、アメリカとの関係において非常に難しい局面もあると思います。また、ロシアのウクライナ侵略に対して、マイクロネシアは、その行いを非難して、ロシアとの国交を断絶するという姿勢を明確にされております。今、その南太平洋、太平洋地域の国々が安全保障においてどのような役割を必要としているのか、今後の、国際社会の発展において何が必要か教えていただければと思います。Well, thank you for your time, Mr. President. I am from Yomiuri. I have a question about security. Recently, in and around South Pacific, presence of China is growing. Perhaps in relation to your country's relationship with the United States, the situation might be challenging. And looking at the Russia's aggression against Ukraine, I think your country had condemned that conduct and have said that you will not exchange with Russia, continue relations with Russia as you had used to. But anyway, looking at the overall Pacific, what kind of role would you expect to see in terms of security over this part of the region? Is there anything that you would like to see for the sake of regional development around the ocean in your part of the region in terms of security? Thank you. Thank you for that question. It's a very important question because security applies to all of us in the region, in the Indo-Pacific region especially. Our view of the Pacific is that we come from a very harmonious and peaceful region, first and foremost, and we'd like to keep the Pacific region harmonious and peaceful. And so that's our foreign policy. We want to be friends to all and enemies to none. And those who come into our Pacific region, regardless of the size of that country, we want those countries to respect the harmony and peace of our Pacific region. And so that's the foundation of how we deal with our relations with countries. I've said it before that our country, even though it's small, we don't feel sandwiched between the superpowers. We always say that we're not so much interested in the competition of the superpowers. We're more interested in climate change and the issues that are most important to our humanity today. We want to keep the Pacific peaceful and harmonious. 重要なご質問いただいて大変ありがとうございます。安全保障というのはインド太平洋地域に関わらずすべての国にとって重要な点であります。特に太平洋地域というのは調和及び平和によって形づけられる地域であります。今後ともぜひこの平和と調和という特質を失うことなく太平洋地域が続くことを願っている次第です。これがまさに我が国の外交政策の中核であります。すべての国に対して友好国になれる。どの国に対しても敵国にはならないというのが我が国の政策であります。国の規模にかかわらず、この地域で交流をなさる国というのは、ぜひこの地域が他としている調和及び平和を共に尊重していただきたいと思っております。これが基本です。そしてミクロネシアは小国ではあるけれども、先ほど申し上げたように、別にその大国と大国の間に挟まれているというふうには思っていないわけです。我々は大国同士の競争も望んでおりません。
それよりも人類共通の問題にずっと関心があるんです。例えば気候変動の問題ということで、ぜひ太平洋地域の平和及び調和というものを今後とも堅持し続けていきたいと思っております。This morning, I was taking a one-on-one interview with the local Japan media, and I said that to every country, especially the superpower nations, especially, that all of us respect the rules-based international order. I think that's very important because if we do that, there will be much peace in the world. If you look at the situation in Ukraine, that's a very sad situation, especially at this time during winter, where many children, many women, the population of Ukraine will suffer the cold, hunger, because of the aggression of Russia, which is a violation of the rules-based international order. And I believe the Pacific would like to promote and continues to promote harmony and peace throughout the world. And through the Pacific Islands Forum, we, the Pacific nations, value peace and harmony, and that is our policy. So every country that comes into the region, first of all, we want them to deal with us, the relations with the Pacific Island countries, by first promoting peace and harmony, and then working with us on issues that are most important to us, which is climate change, which is our most existential security threat. We have that issue that the global community needs to work together to help fight the challenges of climate change. The extinction of our life forms on this planet continues to be decimated, and I think the efforts of the global community needs to band together to fight climate change. And our voice is very strong, the Federated States of Micronesia, and we're looking for the world, especially the superpowers, to put efforts, energy, and resources towards fighting climate change. 今朝も日本の地元のメディアの一社とインタビューを受けたばっかりでございまして、その時に私申し上げました、すべての国、特に超大国がルールに基づいた国際秩序を尊重することがとても重要なんだということを強調いたしました。そうすれば世界の平和はさらに拡大するはずであります。目下、ウクライナで起こっている状況はとても悲しいです。特に今冬ございますので、多くの子どもさんとか女性が特に影響を受けておられます。寒い冬ですし、飢餓も襲ってきているということであります。ロシアが行っている行動というのは、ルールに基づいた国際秩序に対しての違反行為そのものであります。世界中が調和をもって平和が享受できるような形になるよう推進していきたいと思っております。PIF の方ももちろん、フォーラムも平和及び調和というものをこの地域で堅持し続けてまいります。この地域に入ってくる国々に対しては、太平洋島諸国がやっているように、平和と調和を推進してほしいというふうに思いますし、目下最大重要な問題である気候変動に対して共に対応してほしいというふうに思っております。まさに気候変動の問題というのは存立に関わる脅威ということでありますので、国際社会一致団結して気候変動に対抗しなくちゃいけません。生命体が絶滅することないように、世界社会として断じて気候変動に対してエネルギーですとかリソース、特に超大国に呼びかけたいと思いますけれども、力を発揮していただきたいというふうに思っておりますし、これ関連でもちろんミクロネシア連邦も強い政策を国内で持っているものであります。And lastly, on that issue, the Pacific Islands Forum is the premier regional organization of the Pacific, and we have the policy of family first. I think when the big countries deal with the Pacific Island countries, we have to make sure that anything that escalates, especially heightened security or concerns on geopolitics, we come together to discuss it to make sure that we reach consensus and make sure that the interests of the Pacific Island countries are protected through our relations with the countries that come into our Pacific region. Thank you.
太平洋諸国フォーラムというのは、この地域における第一のファミリー第一という政策を貫いている組織であります。大国とDIFもしくは太平洋島諸国が連携する場合には、もちろんセキュリティですとか地政学的な緊張が走るといったような時には、お互い集まり合いまして、コンセンサスベースで、この太平洋島諸国地域にまつわるちゃんとした価値観が守られるように断固対応していくという所存であります。はい。では、次の質問あります。はい、どうぞ。Thank you so much for this invaluable opportunity. My name is Tamayo Meto from Nikkei Shimbun. So I'd like to ask a question about the relationship with the US. So the deadline of the compacts of free association is approaching this year. So could you tell me about the condition of negotiation of the extending the deadline? And so I read some reports about it's almost reached agreement, but exactly when do you expect to reach an agreement if you do so? And what do you expect from that extension of the agreement? And in relation to that, I'd like to hear about your thoughts on deepening the relationship with the US. So how can you deepen and strengthen the relationship with the US? Thank you. 日経のものです。アメリカとの関係についてご質問があります。コンパクトフリーアソシエーションについて、現在延長交渉をしていると伺っておりますけれども、もうそろそろ原則合意に達するといったような噂も聞きますけれども、いつ正式に決着しそうでしょうか。またアメリカ、またその他の国との関係の進化についてどうお考えでしょうか。Thank you for asking that question. As a matter of fact, before my trip to here in Japan, I was in Washington, D.C. For a very important and timely visit at the invitation of the United States government. And in relation to the Compact of Free Association or the treaty with the United States, the concerns that we have, I went to Washington, D.C. and talked with the high-level leadership at the White House, and we took care of the issues that are urgent. Extension of the economic provisions of the compact has been reached, and our negotiation team actually will be in DC soon, or the two governments will be likely signing a MOU for the extension of the economic provisions for another 20 years. And so our relationship has three main pillars under the compact, which is political, economic, and defense or security. ご質問どうもありがとうございます。実は来日する前には私、ワシントンに行っておりまして、アメリカ政府のご招待のもとということなんですけれども、その時に重要でタイムリーな訪問になったということで、有益な討議ができました。このコンパクトフリーアソシエーションについても、アメリカとの、これ条約なんですけれども、我が国としては少し懸念があったということで、ワシントンに赴きまして、ホワイトハウスの高いリーダーシップの方々とか、いろいろ意見交換をすることができました。そしてその経済の部分については延長合意がもうされたということで、その実質ということです。で、正式な MOU の署名というのは、これが署名されるとあと20年延長されるということになるんですけれども、近々署名見込みということになっております。そしてこのコンパクトは3部構成になっておりまして、政治経済と防衛安全保障、この3つをカバーするという立て方になっております。Like Japan, the United States is one of our closest allies, and we have an enduring partnership with the United States. We consider ourselves as part of the homeland, just like the United States, so that, as I said, one of the pillars of our relationship is security or defense. And so the United States treats our nation, even though we're sovereign, as like a territory in terms of defense, so that you can see how special it is. And our young men and women are also
open to serve in the U.S. Armed Forces to protect the freedom and security. 日本もアメリカとは緊密な同盟関係にあられると思いますけれども、我が国も同様にアメリカとは恒久的な同盟関係にあります。いわば、国土の一部を成していると言ってもいいんです、お互い。で、セキュリティ、安全保障、また防衛というところでは、もちろん我が国はれっきとした主権国家ではありますけれども、こと防衛についてはアメリカが我が国を領土の一部としてみなしてくださって守ってくれるということになっているわけです。ということで、我が国の若者は米軍に従軍して、自由ですとか安全保障を守っていくということができるようになっております。Thank you so much. Thank you. 他に質問ございますか？それでは司会から一問、いたしたいと思います。昨日の日本とミクロネシアとの首脳会談の共同声明の中で、自由で開かれたインド太平洋の推進の項目の中に、有害な偽情報に対抗していくことにコミットしたという表現がありました。Is there any question? If there is none, as a moderator, I would like to ask you a question, Mr. President. So yesterday, when you had a leaders' meeting with Japan, the joint statement have been issued, and I was reading that, and under the bullet of promoting free and open Indo-Pacific, there was a reference saying that a commitment has been made to counter harmful disinformation. 声明を読みますと、両首脳はまたあらゆる形態の軍事的、経済的および政治的威圧に反対するとともに、有害な偽情報に対抗していくことにコミットしたと。They also committed to opposing all forms of military, economic, and political coercion and countering harmful disinformation. で、これは中国を念頭にしていると思うんですが、そのミクロネシア連邦を含む、島諸国、において中国による有害な偽情報の被害が非常に深刻だという認識がバックグラウンドにあるという意味で、に受け取ってよろしいんでしょうか。また具体的にどう対抗していくということでしょうか。ご説明をお願いいたします。So I would suspect that this reference had in mind China. Back on their minds. So I just would like to know, inclusive of the Federated States of Micronesia, all the Pacific Island countries concerned, is it the fact that China is indeed coming up with harmful disinformation, which have become very serious, and big damage has been done on the part of your region. Was this actual background which led to write in this reference in the joint statement or not? That is one thing I would like to know from you. And also, if yes, in what way will you be countering actually this harmful disinformation? Can you repeat? I didn't quite catch in terms of what the. So would you say that actually the big damage has been done by the harmful disinformation circulated by China? Has this been the background against which the reference in this regard have been incorporated into the joint statement? And if damage has been done, what will be the measures that you will employ concretely to counter this harmful disinformation? Well, the joint statement, of course, is a general cooperation. The people and the government of Japan, is one of our nation's closest allies and development partners. So we share common values such as commitment to democracy, to democratic principles, and the commitment to realize a free and open Indo-Pacific. And so that's a general statement. And so cooperation would include in the area of disinformation, in the area of violation of the rule of law. And so those things are very important as we work with the United States, because under our treaty, one of the pillars is security. And so is with Japan, that we cooperate with Japan, with like-minded countries. Issues of rules-based international order, if there is a violation of these things, then as allies of these countries, we work with them in every
way across the board to make sure that as a like-minded allies, that we counter those efforts of nations who are violating these things that are in the way of democracy and rules-based international order. But other details are being discussed between our governments to expand and further this type of cooperation. まず、言及いただいた共同声明というのは、一般協力表明といったような形になっております。日本政府、日本国民の方は、我が国にとって最も緊密な同盟国、同志国、また開発パートナーのお一つであるということで、両国ともに共通の価値観、例えば民主主義の原則及び自由で開かれたインド太平洋実現を共有しているということであります。そしてこの脈絡の中で偽情報に対しても、また、法の支配の行為に対して違反行為があれば、共に対抗していくということになっております。で、我が国アメリカとの間にもその条約があると申し上げましたけれども、その柱の一つが安全保障ということになっております。で、同様に日本も同志国といたしまして、ルールベースの国際秩序を堅持なさっている。それに対して違反行為があれば、同盟国、また同志国一緒になって対抗していくということであります。で、違反があれば対抗すると、そして民主主義及びルールに基づいた国際秩序を守っていくということであります。詳細については具体的な話は、もが政府と政府の間で協議が続いているということです。はい、他に質問、あと1問ぐらいに時間的になりますが、いかがでしょうか。Time-wise, we have time enough to entertain one more question. Is there any question?よろしいですか。じゃあ、最後に、サインをしていただいたので、これをもし、コメントがあれば、ちょっと大統領にお願いしたいと思います。これ映せますでしょうか。So there is no more question. So I'd like to introduce you the guest book to which Mr. President had kindly given us a signature. So would you like to explain why you had wrote, perhaps? Explain my signature? In your message. Well, yeah, the message is I signed the guest book at the Japan Press Club. And of course, you can only put a short message. So I put FSM Japan Kizuna, which is symbolic of that special bond between our two nations, because you know that Japan, in our country, in our population, about 20% of our population, we have Japan, familial relations. In the over 100 years of our relations with Japan, our first president is Nakayama. We have other names like Nakasone, like Yamata, and we use Japanese language also, Chisai, Shitosha, Kurando. Other language we use that is borrowed because of this long traditional relationship with Japan. And then I signed my name with my wild signature. So thank you for the Kizuna relationship with Japan. 記者クラブ宛てにということで、スペースがちっちゃかったので、短いメッセージしか書けなかったということで、絆ということで記させていただきました。日本とミクロネシア、本当に特別な絆という関係で、シンボリックにいい関係を築いてまいりました。現に我が国の国民の 20% は何らかの形で日本人のルーツを持っているんです。そして100年以上にもわたって交流が続いてきました。我が国初代大統領は中山という名前でございましたし、その他にも名前としては中曽根ですとか山田ですとか、いろいろ日本名があります。また、日本語そのもの、自動車とかグランドとか、そういう言葉は今でも使われております。そして最後に私の自由奔放な筆跡で私の署名をさせていただきました。本当に絆に関しては、深く感謝している次第です。ありがとうございます。パニエル大統領、ありがとうございました。それでは、これで終わりたいと思います。大統領を退出されるまで、皆さん、席を立たないように、お願いいたします。それでは、最後、拍手でお送りしたいと思います。大統領、大変今日はありがとうございました。Thank you so much, Mr. President Panuelo. Please remain in your seat until your president leaves. I thank you very much for being here. どうもありがとうございます。Thank you very much.
for having me at your Japan Press Club and for sharing some ideas and viewpoints. Thank you very much. 日本記者クラブに呼んでいただいて大変ありがとうございました。またアイデアもいろいろ交換でき嬉しく思っております。大変ありがとうございました。